ese kuntungisa ani makhosi kinanga khayandi mitanga kimbwa ya mitanga. Nosso vídeo, câmera, estamos a tentar ver se conseguimos resolver esse problema. Makhosi nkembu usakungwana nsonga la ndanda. Afinal o açúcar castanho que nós fazíamos pouco é o melhor açúcar. Echa aqui não dá. Makhosi nkembu usakungwana ntungisi mushiki kinlungu. Nanga di kaka. Ma kibakila. Kibakila. Usakuntungisa. Kibakila kwa katukidi kumbandi katukidi. Kakumbandi ko. Kutumbo mmanyi. Temos um problema técnico aqui com... Ndio imakhoshi ngutuka kizenga ngutuka vena kizenga khayandi kakutukili kundamba khukwetu kaka ndiona utukili kundamba wawu kakhambili yayo kufyengisile wawu okakolele yani makhoshile usutuvata diyandi mazenga limbengi fuili usutuvata diyandi kizenga akizenga bonga la makhoshi nkembu usakuntungisa mushikinlungu okakati ka makhoshi nkembu ye kibakila tukili kuna tumbu mmani usakunsonga ndanda kosukala nani diyaka tema mami mvataka tungisi khaka kimalungu maphanzo moma khaka uyadi lima andi khaka yukela kiyo kipfumu kiyo lugwanga kipfumu kumuna ntiyama kipfumu kiyayi makhoshi mushiki khondongo akiyo kipfumu lugwanga kipfumu kunlambu kibakila kipfumu kiyama khosi kinanga andi yama khosi kinanga sandi mitanga kimbwa woluwila kazasa di khosi nga iye tukaki khosi nganda lunga litanga kimbwa na wenda malongo samu na khumbu pfumu wakwe kani uyala mfila kuvoki tuke tata makhosi nganda lunga litanga kimbwa iye tukaki kombu diyo wanga ikhosi nganda ndiyoyo vena vova lukwilanga kipfudi andi kipfudi kiyo kukuzyama ngumbanda zenga kukuzyama nguphemba zenga kukuzyama yakasitsa kukuzyama gati gato umakela wawo mavata diyaka usuvambula yakaphanso mata kiyo kilugwango kiphanso mata mukizenga katukili yandi yakaphanso mata mukizenga katukili wapa kakolela kavuili yandi phiva ulanga nsanda wela kuna kiphanso mata yamakhoshi ngutuka kizenga pfumu vata yonke ifuili moma vata kimalungu maphanso kitumbu kiyoki makuluka kamoma andi yamakhoshi uvuili ma uyadi lima akunikile vava kimalemba dikaka yaka kakilu kimbunga mushiki khondongo yandu utudisi akadisolama ikiyo kimbunga kidisolama oke makuluma mavata ndi khako yele makayidi yenge andi yamakhoshi yele makayenge wakuluwo umbiba kithumbu kimalungu maphanzo ki makuluka kamoma kivanga diyako makuluka kamoma mavata kayelenga khaka akindunda kusimulina di lula kitukidi
akhanda pha kuna philuka kuna zela undambu yina kuna kwa kumbala tungi liku kangongu lemba kasipi kivwanda gaga yakela kuna shimudina kuna shimudina gaga tukili ku shimuni yonse mama kindunda khanda kimatama kwama kuna sambuka dina atuka awunike mavata mama matuka kwaku kizenga kithumbu kimalungu maphanzu kivanga bonda mama mavata matu kayadi dia khaka anko kumieto walukwenda vumfukingi kako. Nous sommes en direct sur YouTube. Matuta mabenga vova kakaji kwangu kipfulu akio kipfudi akomba kipfudi paluwidi yi pfudi yoka ayingi divolo kiakikiana kingani kiasiki kondongo yeti patunga kaka tutunga ikomba kipfudi imavata metu lumbuka lufula mavoka avoka dienu kwedine kizenga tuku yamitanga kimbwa gana gandi kawutidi yandi yamitanga makambamba endi pa makambamba wutidi makinanki kambamba wutidi ngumatadi makambamba wutidi kamwanza kambamba amwanza kambamba yuwute yakufyangishina ayaka mwanza kambamba yuwutidi yakufyangishina ayaka makinanki kambamba yuwutidi makhosi kinangi matheka kinanga gana sintoko ikimbanda kuna nsonzo ithomba kukunanga voka dikitanga kimbwa akhayandi yendi yamakhosi iwoluwanga yeti khosi nganda nasutu yimbili ngembuta yetu gaga ikhosi nganda lunga litanga kimbwe yeti khosi kombo kukombo tutuka tukwendi yetu gako na phambu khama izunga kietu nkokumiyeti myami mabenga matuta sangu katungu khumba katungu sakala bumba imyao myami nkokumiyeti tukodila inkokumiyeti zunga kietu vena thatakani imatuta yimabenga vena voka di kutukila kinkumfila khanga kulu akutukila voka kinguyindu likhosi lolu gato kingumungu kitano kuno kingumfila khanga yani ngumfila kitano kuno imonu bena kisangi vovanga vave ukulu kaka wayeno lutunga ni lumbu akulufula mavoka kwelutuka luvovoko na mabenga wena thatakani yo yimabenga yimatuta kukuna vata awutukila akulu wena kwaku mfumbu yina kumfumbu tuvelanga lukalanga yizola khaka kokala chizulu ngetungisa vata ukala yizola vata litwidi ya makhosi mona kizenga gabe na kiyishilia mona zola ku ya makhosi atungi dienge akulu atungi de makuzola ana vatu twa ukala yizola uzoli ndendo zola leke ivata diyelela khaka ikhoka kakoka lenga nkangwandi makhosi nkembu usukuntungisa kibaki lutukidi kuna mtumbu mani usukuntungisa mukoma kizola mama vata mandi kajela ntiama kikhosi nkembu kimbwaki kuna mazunu kimbwaki kuna kimbwa imazunu yinlokuti iyana yetu yoni imbulabi ikhoka kakoka la nkangu zola ngepfumu vatu kokisa vatu kala yuzola mwana khunda kunshindinga kheleko mbuta nle ku kaluzola kana
monu khaka pfumu vate ka kale nkasandi pfumu vate yinkasandi akala yuzola kana kukia okoko lenga nkangwandi anaka mona mutu nzala kena dino sole naka sisa di khaka welukuna zole mona kisanga mami voga kuluwanda ngisu bevi la mambo luwanda ka yandi yetu kaka tutelu tumba kumlyambo luwanda gato luwanda lusubisa gati fuyimbimbi lusukoma gato fuyimbimbi vate litungi di khaka yele sanzongandi muna utoma kumenga zola abu mutu paka kakala wimiko apfumu vata kayanga vata yikujele ha ange pfumu vata kayanga vata liyelela khaka mavata mawu mola kela mawu aphangizande yanti mama kumbinda ka utukili mbinda phayetu kama siya chutungili ika phanso malungu ika kubila iyanti bena kapfuta ngatu atungili yakona mbinda akiphanso matapha yanti bena yakaphanso mata yakaphanso mata mwana ngumatali makambamba mushintoko ngwandi ngumatali makambamba kamwanza kambamba makinange kambamba gana kawutili yakozikili izakhumba na khumbuluka uzayi kali kandi toko yakhumba mboso yina muna sikwenda yantani yange khumbwa shintoko monu mama maphawela wa kumvwa zola mutu kavila kani kukizenga limbengi pfumu vata makhosi kinanga vova kwande vakautukila khayandi mitanga kembo essa aqui tá de mãos atrás que roubou essa criança, ele põe na mala, a criança acabou por falecer. Só que ele kanu fufwa mama machisi limonu zola khayama pfumu vata ukalu yangalela mbuta nleka vata yandi na vova kaka fukudia yandi liambo kakuvutelo kunga yovovi sankwenu fukudia ayo anafuidi yo muntu yo yifumwa muvata yakulu yako khayama ayama khoshi kakazolelenga uvova shibuki mbimbi uvova phavisi mbimbi muna vatali yandi mama malushimba yenu atekulu vatali yako zola khenda wala kashu tsongi ivatali yako liyedila monu kisanga wunu mambu mabivi di kwakulu wanda kashi anu tedigila diambu dikindoki kanse yuloka ku kashi monu dia divo vanga na vanga ntekulu amambi uvanga mwana amambi sumuli kubaka mbota akikhaka kimama luwili khumbu zenu luthasu dinitu ngendi songa aphanda theka iziyama akulukama iziyama kabuma dimpuzi kamafwani akuluka kakulu ate kulukama lutomukala kuna chetu kazolele kuni nzunga mietu kuna pfumu yetu ayari lekulu yetu kazolelenga muifiko kazolelenga mutizumba ko kuna chetu atugola yokala kuna nzunga yetu atugola yo wote le manakia simba aha simba wene bovyenge okasilo selikilega pantyamwe wa fula tete kani ufudi nza tete una ka vovile we kyoko fula anga yetu kwetu tukidi atuku dietu yetu aha ayetu kizenga dimbenge kizenga dimbenge andi kizenga dimbengi kizenga dimbengi ivatadi yetu andikazenga dimbengi shike matadi Professor. aha bo ani nguchimba tuta
kundamba katukidi usukuta nguphemba wayishili phangi andikabuma limbwa ngeke yizale usubonke lamuna kimatadi ikutanga ngumbanda zenga nguphemba zenga ani nguphemba zenga yokuthi limakhosi kinanga yokuthi limakhosi kinanga kadi yayinsa yizungulukidi ana ndombu ndudidi andi makhosi kina andi nguli yondi nguchimba nguchimba ituta yani nguchimba ituta yandi makhosi mwana sintoko Supreme mwana sintoko mwana sintoko yandi nsintoko wakawutukili yandi ka makhosi kolela khayandi matanga kimbwa khayandi mitanga kimbwa andi mitanga kimbwa utilika makambamba yandi mitanga kimbwa tetu kilandi kokukiana kikombo kuna nsunzu ithomba kukuna kitanga tuili kizenga yandi makhosi kinanga wasaka utukili ale vove vena voka di nani yoyo vove kaka vove kizenga adiyo di voka di mfuma tangu tatakani yimatuta yimabenga yivata diante kawutukili pa yakolela diyodi te wakatungili yani makhosi kinanga le ese kuntungisa ani makhosi kinanga khayandi mitanga kimbwa ya mitanga kuna voka likitanga wana kakola tungili usukoka makandi shindinga makhosi nkembu usakungwana nsonga la ndanda makhosi nkembu usakungwana ntungisi mushiki kinlungu nanga dikaka ma kibakila usakuntungisa kibakila kwa katukidi kumbandi katukidi kakumbandi ko kutumbu mmanye nindiyo imakhosi ngutuka kizenga ngutuka vena kizenga khayandi kakutukili kundamba khukwetu kaka ndiyoni utukili kundamba wawu kakhambili yayo kufyengizile wawu okakolela yani makhosi le usutuvata liyandi mazenga limbengi fwili usutuvata liyandi kizenga akizenga bonga la makhosi nkembu usakuntungisa mushikinlungu okakati ka makhosi nkembu ye kibakila tukili kuna tumbu mmani usakunsonga ndanda kosukala nani diaka Hello? Hello? Hello?
Alô, tá me ouvindo? Alô? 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 Olá, Alô? olá, alô, Alô? alô, alô, sou Alô? eu, Irã. Olá, Deixa-me te chamar. Acho que é um problema deste direito. agora? Olá, Alô? olá, olá, alô. Tentando conectar aqui na aula do YouTube, tá carregando. Ei, cara amigo, tá me ouvindo? Faz o Tudo sinal, não tô bem? te ouvindo. Faz o sinal, tá me ouvindo? Como? Eu não ouço nada. Mamã. O que se passa aqui? Mas consegue me ouvir aqui? Hang on, hold on. Epa. É... Desliga, eu vou te chamar. Fechou. Tá. É impossível isso. Oh, meu amigo, desculpa lá. É, um problema, um momento, não desliga. Epa, tecnologia aqui. Um minuto só, deixa-me desligar. Aquela voz da minha avó. Tá me ouvir?
Fala muito ela. Tá bom, né? Ei. Tá bom, sim. Segundo pegar bem. Pois. Tá a ver, tô a ligar do meu telefone pessoal, já? Tá te chamando do meu telefone pessoal. Não entendi o que você disse. Ok, um minuto. Tá me ouvindo bem, né? Alô? Eita. Alô? Tá me ouvindo, né? Yeah, um momento, só um momento. Ok, tá a ver o coisa, o meu screen, a lição? Ok, essa... Yeah, ok, muito obrigado. Um momento só. Epa, aqui, aqui passei mal, a tecnologia não funcionou. Um momento, não desliga. Alô, tá me ouvindo? Tá me ouvindo bem, né? E a minha voz, tá ouvindo bem? Ah, ok, muito obrigado então. Temos aqui a lição, nova lição. Essa mesmo já está já está a subir de nível. Isso aí, ok. Lição 2, section 1, primeira sessão. Temos pattern, tá vendo, né? Pattern and model. Onde exato, pois, exato. Onde não se preocupa, vamos logo à lição, né? Isso é só para você entender de onde, de onde as coisas estão a vir. Yeah, mas podemos ler onge, basicamente onge, sabe? Onge, o singa sikame, olha a pergunta, onge, o singa sikame. Muito bom. Onge, o singa sikame, elo, omono, isinga sikama. Isinga sikama, wow, well done. Quer dizer, a pergunta em inglês seria: Are you going to get up? Yes, I'm going to get up. Depois, a segunda linha, ongeye, o singa vou ver. Basicamente, o Kikong, como sabes, eu escrevi aí no YouTube. Kikong é uma língua de entonação, tá vendo? Aqui onde o singa vou ver, aquele é já mesmo da fonética do Kikong, tá vendo? Porque seria o singa vou vá, mas pronto. O singa vou ver é coisa, é ênfase na pergunta. Yes, sim. Exato, porque na afirmação, na afirmação vai elo, homono isinga vova. O é já ênfase na pergunta. Onde o singa vove, are you going to speak? Elo, homono isinga vova. Yes, I'm going to speak. Aqui o vova, elo, homono isinga vova. Depois,
Omono isinga vova. Normalmente tem O aqui no fim. Teve aquela apóstrofe. Aquilo é O, né? Omono isinga vova. Elo, omono isinga vova. Depois vamos onge o singa tangue. Esse aqui Congo. Tá seguindo, né? Oh, well done. Onge o singa tangue. Elo, omono. Exato. Elo, omono isinga tanga. Sim. Exato, exato. Tanga, sim. Exato, exato. Quer dizer, no, em inglês escreve-se assim, não muda, né? O infinitivo é mesmo. É mesmo, uau. Entende que bom, uau. Uau. I'm impressed. Uau. Exato. É mesmo isso. Nós não usamos capa I, não. É tanga. Em que como é tanga. Ok, vou a noutra página, no Word file, né? Porque isso é resumo. Vou no outro file. Esse aqui é completo. Ongenye osingalambe. Ongeye osingalambe. Well done. Depois vem a resposta. Well done. Sim, eu vou cozinhar. Aqui teve O. Osinga é a mesma palavra, mas aqui é O. Aí usamos I. O afirmativo. Hein? Aqui Osinga já vai na pergunta. Exato. Aqui no afirmativo vai o I. Depois temos Ongeye Osingatang. Ok, já passamos aqui. Vamos tentar. Ongeye Osingadie. Elo. Uau, well done. Muito bom. Ongeye Mono Isingadia. Ongeye Osinganue. Noé, noa. Noa quer dizer bebê. Hum, hum. Elo. Uau, well done. Depois vamos. Onge o singa sikame. Que Congo. Uau, o mono e singa sikame. Uau, well done. Onge o singa vutuke. Hum. Hum. E singa vutuka. Uau. Onge Ongeye osinga vingile. Estás bem aí? Ongeye vingile. Ongeye osinga vingile. Ongeye osinga vingile.
Depois afirmativo. Uau, melda, omono isinga vingila. Ok, ongeye osinga kosoke. Well done. Uau. A última linha. Ongeye osinga sale. Ok, olha, tá a ver a sala aqui? Aqui, a primeira linha. Alô? Tá vendo a primeira linha? Na primeira linha, tá vendo? Ok, presta bem atenção. Aqui temos um A, tá vendo? A. Tá ouvindo bem? Viu, né? Tem um A, sala. Mas aqui no fim temos sala com 2A. Tá vendo? A última linha, na mesma página. Sala, viste? A última linha com 2A. Alô? Exato, presta atenção. Aqui, stay behind, com 2A, sala, ficar. E aqui no topo, visto, é work, trabalhar. Tá bom, né? Alô? Exato. Sala com A. Trabalhar. Exato. You got it. Em Kikongo, em muitas línguas também, mas em Kikongo a entoação, quer dizer, é muito importante. Voilà, é isso. Uau, well done, é mesmo isso. Ok, muito obrigado, meu amigo, muito obrigado. Ok. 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 Ok, tá bom. Ok, próximo sábado, até já. Ok, uenda Kiambote. Simba wene bo vienge. Okasilo seligile panjamo. Wa fula thethe kani ufudi, nje thethe una ka vovile we. Kyoko fula anga yetu kwetu tukidi ya. Atuku dietu. Atuku dietu yetu ya. Aha. Ayetu kizenga dimbenge, ha? Sepodi yiri bo. Kizenga dimbenge.
Andikizenga limbengi. Kizenga limbengi ivatadi yetu. Andikazenga limbengi shike matadi. Matadi mansema. Aha. Bo. Ani nguchimba tuta. Kundamba katukidi. Usukuta ngwa nguphemba uyishili phangi andikabuma limbwa ngeke yizale usubongile muna kimatadi ikutanga ngumbanda zenga nguphemba zenga ani nguphemba zenga yokuthi limakhoshi kinanga yokuthi limakhoshi kinanga kadi yayinza yizungulukidi ana ndombu ndudidi andi makhosikina andi nguli yondi nguchimba nguchimba tuta yani nguchimba tuta yandi makhosi mwana sintoko Supreme. Mwana sintoko. Mwana sintoko. Yandi nsintoko. Ovo se chaba chela. Waka wutukidi yandi ka makhoshi kolela kayandi mitanga kimbwa. Kayandi mitanga kimbwa. Não pode começar a usar açúcar castanho. Andi mitanga kimbwa utilika makambamba. Aí o castanho do sanda aí. Yandi mitanga kimbwa. Que bom. Cá, castanho. Tetu kilandi. O branco é perigoso. Kokukiana kikombo. Kuna nsunzu, ithomba. Kukuna kitanga. Tuidi kizenga yandi makhosi kinanga wasaka utukidi ale. Vove vena foka di nani yoyo vove kaka vove kizenga adiyo di foka di mfuma tango tatakani yimatuta yimabenga yivata diante kawutukidi pha yakolela diyodi te wakatungi yani makhosi kinanga le ese kuntungisa ani makhosi kinanga khayandi mitanga kimbwa ya mitanga kuna voka dikitanga wana kakola tungili usukoka makandi shindinga makhosi nkembu usakungwana nsongala ndanda Afinal, o açúcar castanho que nós fazíamos pouco é o melhor açúcar. Eita, aqui não dá. makhosi nkembu usakungwana ntungisi mushiki kinlungu nanga dikaka Tinha pães, eu te ajudarei. ma kibakila Aquele açúcar castanho. kibakila usakuntungisa kibakila kwa katukidi kumbandi katukidi kakumbandi ko Já não anda aí. kutumbu mmanye nindiyo imakhoshi ngutuka kizenga ngutuka vena kizenga khayandi kakutukidi kundamba khukwetu kaka ndiyo nutukidi kundamba wawu kakhambili yayo kufyengizile wawu okakolela yani makhosi le usutuvata diyandi mazenga limbengi fuili usutuvata diyandi kizenga akizenga bonga la makhosi nkembu usakuntungi
Money back as a bonus up to £40 if your first Cheltenham bet loses. Plus a £10 casino bonus. Nayoka sango ya Lubamba, lingomba oyo ya Banangola. Nakutana na padrinho, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Mangwana zonga mboka, tosala bilanga tobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Nayoka kasango ya Lubamba, mbuka keto ka esingola. Nayoka kasango ya Lubamba, lingomba oyo ya Banangola. Nakutana na padrinho, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Mangwana zonga mboka, tosala bilanga tobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Nayoka kasango ya Lubamba, kibuka keto ka esingola. Nakutana na Fernando, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Yango na zonga mboka, kosala bilanga kobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Nayoka kasango ya Lubamba, kibuka keto ka esingola. Nakutana na Fernando, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Yango na zonga mboka, kosala bilanga kobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Lubamba, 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 lwatunge nzo, lwatunge mbanza, ambutai aleke. On est vers la fin, on est vers la fin. Luvutuki mumabata, kwenda soli masole. Twatome senti, nseto ya kivuila yaya. Chamamos, por favor. Nossa lição do hoje. Lubamba, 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 lwatunge nzo, lwatunge mbanza, ambutai aleke. Luvutuki mumabata, kwenda soli masole. Twatome senti, nseto ya kivuila yaya.
Muvutuki mumamata pena sodi masole. Twato mesenti mcheto ya kivuila yaya. Ezombo ditele chunga la fikoloni yaya. Yema sindangadi azombo kikulu. Ezombo ditele chunga la fikoloni yaya. Yema sindangadi azombo kikulu. Elo, omono isinga sikama. Lubamba, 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 lwatunge njo. Lwatunge mbanza, amuka iya lebe. Onge isinga tange. Nayoka kasango ya lubamba. Isinga tange. Yoka keto kaya. Vamos a word 5. Onge osinga sale. Elo, omono isinga sala. Onge osinga vove. Elo, omono isinga vova. Onge osinga lambe. Elo, omono isinga lamba. Onge osinga tange. Elo, omono isinga tanga. Onge yosinga die. Elo, omono isinga dia. Onge ye osinga nwe. Elo, omono isinga nwa. Onge ye osinga sikame. Onge yosinga sikame. Elo, omono isinga sikama. Onge yosinga vutuke. Elo, omono isinga vutuka. Onge yosinga vingile. Elo, omono isinga vingila. Onge yosinga kosoke. Elo, omono isinga kosoka. Onge yosinga sale. Onge yosinga sale. Elo, omono isinga sala. Onge yosinga sale. Elo, omono isinga sala. Onge yosinga sale. Elo, omono isinga sala. Estamos a chegar já ao fim. Obrigado por ter assistido a nossa lição. Contamos com vocês para a próxima vez. Okay, you ready? Here we go. It's Goose, and I'm going to demo Próxima it vez, first. ao próximo sábado, mesma hora. 20 Pretty horas, simple, right? hora And de you can go to Angola. different points of your range. I just started there because that's about the middle of my range. 7 horas Let's go ahead and de do it together. Here we go. Goo, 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 goo. You know what the problem is here? You're not doing it with me. I can see you. I'm watching you. You think I can't see, but I can. You're not doing it with me. So you got to do it with me because you're not going to get any better if you just watch a video. But you will get better if you watch the video, you do the exercise along with me. Okay? So here you go. Go ahead and stand up. I told you I could see you. Go ahead and stand up. Okay, here we go. Come on. Goo, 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 goo. And like I said, you can do that in different parts of range, and that's it. It's super simple. But if you did this for 2 to 3 minutes, up to maybe 5 minutes a day for 2 to 3 days, better yet, 2 to 3 weeks, you're gonna see a pretty major difference in your voice. I promise you, but don't take my word for it. Test it out, okay? I think that's about it. Oh no, I almost forgot the free gift. And I'm so excited about this. I just created this, took me a long time to create, because here's the thing. I started discovering
first to myself that I had a singing killer. And then I discovered that there's just a handful of singing killers that most students deal with. And there's probably one that you're struggling with that you may not know what it is. And for that reason, I've created a quiz. If you click the link below, I've got a quiz to help you discover what your #1 singing killer is. It's absolutely free, and here's even the better news. Once you find out what your #1 singing killer is, I'm gonna send you a free video tailor-made to you and your specific singing killer that's gonna help you correct your #1 singing killer and help you skyrocket your singing voice. Because when you have that singing killer, you don't know what it is, it's not corrected, it becomes like a bottleneck and it's hard to get any better, and all the other things you're trying are just not quite working because it's blocking everything from happening. So find out what your #1 singing killer is, correct it, and watch your voice skyrocket. So you can do that by clicking the link below and take the quiz. It takes about 30 seconds, and then I'll send you your free tailor-made video. So what are you waiting for? Click the link below, and I'll see you on the other side. Kimbele bazula sukuru mama, jobadia fuila muteke mama, lele mpakenda kadila kwandi matsuko, ayaya mbundu ikine mama, ikina busu ukina reloju matsuka, mutorista nata malembe, mama yetu la kwa maluwande matsuka, mama yeyo la masema kalunge ndile. Kasula kadina nizula badiaka unizola kasula kadina nizula mama unizola kasule mama akadina nizola badiaka ye mwana mama amame como tu kangala bola amame como tu kangala bola Kangala bola mo kumuna singo bandumba umatwa